Bann maladi zeriatrik, se bann ka ki nou gagn plis. Avek bann toutou a Lil Moris, boukou defwa nou ena bann toutou ki vinn vie. Alor, nou ena boukou propriyeter ki koumans negliz zot toutou parski zot gagn bann sertin problem de sante, bann sousi. Alor, bann maladi pli komin ki nou gagne, se artrit, nou gagn artrit, nou gagn kanser, nou gagn bann toutou ki vinn aveg avek letan, katarak. Alor, nou ena bann toutou ki gagn problem de dan. Alor, pou sa bann kalite toutou la, nou ti pou konsey bann propriyeter, zot bizin pran enn ti konpasion e enn ti pasians, parski pandan tou sa bann ane la, toutou la ti res avek zot, mintnan kan li vinn vie, li pa ok ki kan enn toutou vinn vie, li pa pe tro manze, ouswa li bizin enn special need, trwa kar ditan bann propriyeter la vini, vinn debaras bann toutou la a la MSAW, zis parski li vie e li pou bizin enn ti swin adisionel. Tou sa bann maladi ki mo'nn dir ou la, li tretab avek enn management, li vinn tretab e li pa kout zot boukou ser, parski boukou de tan, bann propriyeter bann toutou ki ena bann toutou zeriatrik, zot sousi se le cost ki sa pou fer a long term. Alor, normalman, li pa koute la e li manageable. E li sagrinan osi ki pandan 10 an, 12 an, ou gard enn toutou depi peti, kot ou alamezon, moman li koumans gagn ti problem, sousi de sante, zot vini, zot debaras toutou la, la MSAW, ki vreman pa ok pou fer. Alor, pou sa bann ka la, li depan, parski diferan toutou, li pou gagn diferan maladi, me touletan, li bon si zot gard enn labitid amenn zot toutou fer enn check-up de fwa par an, sak 6 mwa, se zot veteriner. Le veteriner pou fini kone, bon, evantielman, toutou la pou gagn tel maladi, alor li fini prepar le klian an avans, li fini prevenir li an avans ki bann konplikasion ki petet nou pou gagne kan li pou vinn vie, e depi koumansman, nou kapav fini koumans tret lamaladi pou ki, kan li pou koumans gagn li, li pa pou vinn osi boukou.